K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex xb'aan naq nekeyiib' xmuqleb'aaleb' li propeet li ke'kamsiik xb'aaneb' leena' leeyuwa'. Jo'kan naq nekek'ut naq naxk'ulub'an eech'ool li xb'aanuhomeb' leena' leeyuwa'. Eb' a'an ke'kamsink reheb' li propeet ut laa'ex nekeyiib' li xmuqleb'aaleb'. Jo'kan utan yeeb'il chaq xb'aan xnimal xk'a'uxl li Yos: «Tintaqlaheb' propeet ut apóstol rik'ineb', wan te'kamsiiq ut wan te'rahob'tesiiq, re naq taapatz'manq reheb' li tenamit a'in xtojb'al rix li xkik'el chixjunileb' li propeet kihoymank chalen chaq sa' xk'ojlajik li ruuchich'och', chalen chaq sa' li xkik'el laj Abel toj rik'in li xkik'el laj Sakarías li kikamsiik sa' xyanq li artal rik'in li rochoch li Yos. Yaal li ninye eere: taapatz'manq xtojb'al rix a'an reheb' li tenamit a'in. Raatin li Qaawa'.